Bän artist, bän işleerim anılmış bir ansamblidä, türkü hem oyun ansamblisindä Düz Ava. Bu çoyu bilerlär, ani bizdä eşimnän var bir duet. Taa bir uur, angısını bän pek siirek insana annadêrım hem dä insana göstererim. Kompozitorluk uuru. Bän bütün küçüklüümü büüdüm muzıka arasında. Bizdä geçmärdi bir dä gün, bir dä yortu, neredä olmasın muzıka. Sovetskiy insan evdä pek az iyecek. O lääzım stolovalar. Yorgunum pek. Bütün gün işlemişim. Açêrım o kapuyu. Da açan kızım deer: "Babam, sän geldin mi? Nasıl yoruldun? Al uşaa da git oyna." O uşaa lääzım şindi vakıt. Kapanlarda taa az insan olsun. Diil lääzım poliţiyayı taa büütmää, ama lääzım ayleleri kaavileştirmää. Çalêrım, bizdä orada var hor, biz üüreneriz. Git işlä, va, artist olmuş. Te, te, te. Yap te onu, neyi utanmayacan anan hem boban önündä yapmaa. Sevgili siiredicilär, hoş geldiniz İi Çoban podkastına. Bakın, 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 kim büün bizä geldi. Siz için görersiniz iki İlya. İki muzıkant. Ama birisi profesional, bän ölä bir ışık muzıkant. İkimiz dä bobayız. İkimiz dä burada gagauz erindä gagauz dilini sever, gagauz kulturasını ilerleder. İ biz dä savaşêrız yavaş-yavaş bizim tarafımızdan. O işi bu erken mi, taa sora mı lääzım da olsun büün, açan biz barabar podkast yapacez. Hoş geldin, İlya. Dooru, hoş buldum. Sabaa hayır olsun. Saa ol, İlya, ani teklif ettin. Sanêrım, ani çok bir meraklı konuşmamız olacek büünü. Da açıklayacez ölä temalar, ölä derin, maanalı temalar, angılarını insannar da seveceklär, da göreceklär kendini bu temalarda, ya da bir şey eni alaceklar kendinä. Sän ne işlän zanaatlanêrsın? Annat kısadan. Hem nedän bu lääzım? Nedän bu önemli? Kendi çalışmalarımı bän var nasıl böleyim, deyecez, üç uura. Çünkü çalışêrım çok uurlarda, ama hepsicini onnarı baalêêr bir laf, ona muzıka deniler. Bän çalışêrım üüredici muzıka okulunda, üürederim uşakları ölä bir ekzotik instrumentindä çalmaa, nicä nay, angısını kendim dä çok severim, da o sevgiyi savaşêrım uşaklara vermää. Bän artist, bän işleerim anılmış bir ansamblidä, türkü hem oyun ansamblisindä Düz Ava, neredä kendim çalêrım bu instrumenttä. Hem dä çoyuna deyni bu diil saklı, çoyu bilerlär, ani bizdä eşimnän var bir duet, neredä biz çalêrız kendi türkülerimizi sţenada, türlü yortularda. Bu artistlik uurunu götüreräk. Herbir uşak isteer küçüktän anaylan, bobaylan büümää. Herbir boba isteer uşaanı hep şen üzlü görmää. Herbir ana sevinecek, olduuynan uşak kısmetli. Sevgi olsun, Allah korusun bizim kaavi ayleyi. Taa bir uur, angısını bän pek siirek insana annadêrım hem dä insana göstererim. O ölä bir incä zanaat, kompozitorluk uuru. Neçin bän buna da ölä bir ayırı bir er vererim kendi çalışmalarımda? Çünkü büünkü günä bän yazêrım diil sade kendimizä deyni türküleri. Ama artık var proektlär başka uşaklara deyni, başka artistlara deyni. Bu uurda, kompozitorluk uurunda büük bir er kaplêêr çizgi filmleri gagauz dilindä, angısınara deyni, uşaklara deyni multfilmlär, angısınara deyni bän büük havezlän yazêrım türlü-türlü temalara gagauz türküleri. Bu bölä kısadan annattıynan kendi yolum için. Sanêrım, ani büünü taa angısı temaları taa derindän açıklayacez. Da, da, ne? Sän bak, kimsä deer, te benim bir dostum deer, nasıl yapacan o Gagauziyada, o Komratta, o Moldovada, birkaç ev, birkaç aul, istäsin bir şey yapmaa, varsaydı bir talantın da kayılsın onu kullanmaa, izmet etmää insana dolayında, sevindirmää halkını, Saabiyä, Yaradıcıya izmet etmää. O zaman sän raatsız durmayacan. Raat durmayacan. Herzaman olacek işin. Te Te bir örnek, ani açan insan isteer bir şey yapmaa, var nicä herbir erdä onu yapsın. Sän nedän kararladın muzıkant olmaa? Neçin sän muzıkantsın? Hem kolay mı bu iş? Nedän kararladım mı? Ölä oldu, ani bän duudum ölä semyada, ölä ayledä, neredä çalgıcı. Bobam çalgıcı, anam üüredici. Taa derinä daldıynan benim bobam da dädusu, demää, bir anılmış kemençeci Moldovadaymıştı. Sanêrım, ani bunnardan da, benim dedelerimdän, dädumdan, bobamdan nesoysa bir damar çekmiş. Da bana da neysä dä gelmiş. Bän bütün küçüklüümü büüdüm muzıka arasında. Bizdä geçmärdi bir dä gün, bir dä yortu, neredä olmasın muzıka. Bobam çalgıcı, kardaşları çalgıcı. Gitsin, uysun iş, karıları da çıktı, çalar. Da açan bir yortu, çalêr, hepsi çalêr. İ sora başladı uşakları duumaa, çuçu da, bobam da, biz peydalandık. Bizdä dä hepsi çalêr. Angısı da çalmêêr, oynêêr. Hepsicii kulturada deyecez. Da ölä bu atmosferada büüyeräk, belli ki verildi bana da o sevgi muzıkaya, o duymak o muzıkayı. Da açan sıra geldi dokuzuncu klası başararak ayırmaa kendinä bir yol yaşamakta. Bana öncä bobam sorardı: "Muzıka okuluna gidecän mi?" Bän: "Hey, muzıka okuluna. Sän kendin üürenmişin, bän dä kendim üürenecäm. Ne var o muzıkayı üürenmää? Sän bana gösterecän da bän üürenecäm. Bän lääzım ölä bir zanaat ayırayım, angısından kazanacam, ani aylemi bakmaa deyni." Ama dokuzuncu klası başarmaa geldiin zaman, ayırmaa yol, bän çekettim düşünmää, ne bän becereyim bu yaşamakta. Bobam gösterdi sintezatorda bir-iki melodiya, onnarı bilerim. Bobam gösterdi daulu düümää, onnarı bilerim. Akordeonda seslän birkaç hava bilerim çalmaa. Başka bän bişey bilmeerim. O zaman bir karar aldım kendimä, ani taa uygun olacek ilerletmää te onu, neyi bän az buçuk bilerim. Da, da. Da gittim üürenmää bu muzıka uuruna, ilerletmää. Te sän söleersin, ani senin bu işin, bu zanaatın baalı senin aylännän. Anadan, bobandan çekiler bu iş. Bu, te sän annadêrsın, bän düşünerim, ani te halis istoriyada herzaman böläydi iş. Sän bilersin, taa 16-ncı asirä kadar, te bän pedagogum, halis universitettä pedagogika üürendim. Te biz üürenärdik 16-ncı asirä kadar, 1600-cü yıllara kadar uşaklar herzaman ilerledärdi bobanın işini. Çocuk ilerledärdi bobasının işini. Bobası bir muzıkacısıydı, uşaanı üüreder, bu zanaatı üüreder. Bobası demirlän zanaatlanardı, ya ustasıydı, uşaklarını üüreder, uşaklar bu işi yapêr. Ama da o iş, hepsi uşaklarda vardı zanaat. Aylelär kaaviydi. Zerä uşak, çocuk, kız büüyärdi anasınnan, bobasınnan bütün gün yanında. Da üürenärdi onnardan hepsini. Ama sora geldi progres, ii işleri getirdi, ama onnarlan barabar problema da getirdi. Şkollar peydalandı. Okullar, şkollar. Da açan da ne oldu? Uşakları kopardılar analarından, bobalarından. Da uşak şindi bütün gün diil anasının, bobasının yanında onun zanaatını almaa, ama uşak şkolada. Da onu üüreder alem insan. Bir taraftan herkezi üürendi okumaa, neysä bilmää, bilgi, образование geldi. Ama başka taraftan aylelerin, hem ananın, bobanın avtoriteti, kuvedi başladı küçülmää. Da o iş şindi anan, boban var nicä bir profesiya olsun, bir zanaat. Uşak ayırêr kendi yolunu, zerä var şkola, var üüredicilär, var internet, kim onun fikirinä verer başka bilgi. Da te sän şindi annadarkan, ani bölä bir gözäl örnek, ani sän ilerledersin bobanın zanaatını, senin boban ilerleter kendi dedenin zanaatını, ani muzıka becerer. Bu halizdän te sän sansın geeri bizi çevirersin taa 16 asirin taa öncesinä. Bu gözäl bir, te bän bakêrım sana, sän sansın te istoriya, tradiţiyalar te sendä diri. Hem senin aylän dä örnek hep bu iştä olêr. İlya, sän kayılsın mı te bu fikirlän, ani şkollar büük fayda getireräk, hep o kadar, побочный эффект, nicä deerlär rusça, olêr ölä, ani artık analar, bobalar ölä büük örnek hem avtoritet olmêêrlar uşaklarına da. Uşaklar herkerä ilerletmeerlär ananın, bobanın işini. Te nicä bakêrsın bu işä? Sän dä üürediciysin, gerçi. Belli ki o çok islää, açan uşak kendi anasında, bobasında görer örnek da isteer onu almaa. Kayılım ondan da, ani okullar biraz diiştirdilär da taa pek влиять ederlär. Etki ederlär. Etki ederlär uşaan yaşamasına. Ne kadar ana-boba. Ne kadar ana-boba. Ama bunda var bir başka tarafı, çünkü ana-boba taa çok vakıt lääzım savaşsın geçirmää kendi uşaannan. Kendim için söleyecäm, bän büüdüm anamnan, bobamnan. Onnar herzaman yanımdaydılar. Siirek olardı ölä, ani siz, uşaklar, oturun, bakın ne yapacınız, biz gideriz kendi uurumuzu bakmaa. Onun için bän dä savaşêrım kendi aylemdä brakmamaa uşaa yalnız, sän git orada uşaklarlan oynayacan, naşey yapacan. Yok. Biz hepsimiz barabar bileyiz, bu atmosferada bulunêrız, bu sredada, neredä benim arkadaşlarım, benim dostlarım, onnarın uşakları hepsicii bir fikirdä. Da deyecez, onnarın uşaa, bizim uşaa bir fikirdä, bir dalgaya baalanêrlar, da baalanêrlar, da var umudum, ani onnara o prostluk, deyecez, angısı var orada okulun peremenasında, aralıkta, neredä dostları varınca bişey prost üüretsinnär, o burada islää görer. Da orada o prostluu o artık ayıracek, ani bu prost, bu bana diil lääzım. Zerä anam, bobam söledi, ani ölä yakışmêêr. Analar, bobalar, bütün umudu koymayın şkolaya hem sade uşak başçasına. Te onnar üüretsin benim uşaamı. Onnar lääzım yapsın işini. Onun var büük faydası, elbetki. Ama ananın, bobanın işini hiç kimsey yapamayacek ondan taa ii. Dooru, kayılım. Taa bir statya okudum pedagogika için. Ani Sovet Birlii zamanında Krupskaya vardı, te Lenin karısı. Onnarda varmış te bu ideya, strategiya varmış. Ondan sora da hep. Ani uşaa lääzım büütsün devlet. Da o iş ölä vardı ideya. Taa küçük yaştan. Ясельный grupa, taa uşak taa 1 yaşında, 1,5, 2 yaşında. Ana-boba lääzım işä gitsin. Uşaa alêrlar. Da te uşak başçasında. Taa vardı ползунковый grupalar. Te ile, şindi yok ölä. Taa küçük, 1,5 yaşında uşak ta. Da te o vakıttan o lääzım devlet sisteması. Küçük yaştan şkola, sora da ölä varmış te ideyalar, baştan ölä ideologiya vardı, ani uşak taa az vakıt anaylan, bobaylan geçirsin. Taa çok geçirsin uşak başçası, şkola, nestelär. Da bän te yaşêêrım bir küçük kvartiracıkta şindi, hruşçovka nicä deerlär. Da bän te başladım düşünmää, neçin kuhnamız ölä küçük? Şindi modern dizayn, kuhna living deerlär, bilersin. Kuhna zalın bilä, insan toplansın, lafetsin, bilersin. A ileri hepsi sovetskiy planirovkalarda kuhnalar herdä pek küçük. Bän başladım aaraştırmaa, bilersin nedän? İnsan toplanmasın. Varmış ölä ideya. Diil ani, da, beki toplanmasın, bu da, ama varmış ölä annamak, ani te sovet injeneri, arhitektoru plan yaparak sovet kvartirasına. O düşünärmiş, sovetskiy insan evdä pek az iyecek. O lääzım isin stolovalarda, insan arasında. O işi evdä, kuhnacık orada bir çaycaaz, bir buterbrod, hızlı, hızlı. Hızlı, hızlı. O işi büük nestä diil lääzım. Sovet adamı o kollektivnıy bir insan. O herzaman insan arasında, şkolada, klubta, bilmäm neredä. O evä gelecek say uyumaa, bir çay içmää, bu kadar. Da o işi kvartiralar te ozaman yapılıydı, te bu plannan. Te bän çekettim okumaa bu işleri, te halizdän ölä. Ama biz şindi politikayı lafetmeeriz ozaman. Ama te bu fikir olmasın, ani bizim evimiz say bir er, açan neredä biz uyuyêrız, hızlı bir buterbrod iyeriz da kaçêrız. Olmasın ölä. Bizim evimiz olsun bir gagauz evi. Annêêrsınız, neredä biz barabar zaman geçireriz. Bilä aalêêrız, bilä güleriz. Ana-boba te o sevgisini verer ona, çok zaman geçirer. Kuhnyalarımız olmasın sade imää, kaçmaa, ama olsun er, neredä biz barabar çok lafederiz. Kayılsın mı te bu işlerdän? Elbetki kayılım. Var ölä bir laf. İnsana lääzım insan. Da bän sayêrım, ani sän nicä deersin, kuhnyalar küçükmüş. Büünkü günün var isleylii, ani o kuhnyalar büük, çünkü insan lääzım toplansın, barabar lafetsin, bir temayı çözsün. Da uşaklar da görsün, da diil telefon aşırı. Da. Ama üz-ba-üz uşak uşaklan oynasın. Bana deyni, bana kalsa, ev lääzım olsun bir raatlık eri, bir usluluk eri. Neredä? Aylä saalıkta, şenniktä, uygunnukta. Bän iştän geldii zaman yorgunum pek. Bütün gün işlemişim. Açêrım o kapuyu. Da açan kızım deer: "Bobam, sän geldin mi? Nesoy yoruldun?" Al uşaa da git oyna. O uşaa lääzım şindi vakıt, ani bobasını görmää, ani bobasınnan geçirmää vakıdı. Onun için sayêrım, ani açan hepsi aylelerdä bulaceklar o evdä diil sade bir imäk zamanını ya da bir uyumak zamanını, ama bir raatlık hem dä usluluk, ozaman ayledä dä hepsi islää olacek. Pek dooru. Te bak, te Bibliyayı okuyarsak, te aklıma geler, yok nicä sölämeyim. Allah yarattı ayleyi. Uşaklar büüsünnär ayledä. Allah yaratmadı şkolayı. O islää insannar çıkarttı üüretmää, bän dä üürediciyim, olsun. Ama ilk sorumluluk, ответственность Allahın önündä dä olacek senin uşaan için, anada, bobada. Unutmayalım bu işi. Unutmayalım. Pek, pek önemli. Bizim halkımıza şindi ayledä gagauz dilini var nicä yaşatmaa, uşaannan lafetmää. Ayledä var nicä yapasın ölä, ani uşaan büüdüünän olmayacek bir hırsız, bir yalancı, bir çalgıcı başka maanada. Bir kötü taraftan. Ayleyä baalı. Te, burada var bendä bir kiyat, diil çoktan okuduydum. Koyêrlar statistika, ani taa çoyu insannar, kim kapan yapêrlar, kim te olêr hırsız, kim zakona karşı gider. Taa çoyunda 80-90% onnarda aylelerindä problema varmış. Bobası yokmuş. Aylesindä çirkin atmosferamış. Da o aylesindä yokken sevgi, o sora bütün yaşamayı da hep yannış, annêêrsın mı? Hep karşı, hep diil dooru. Biz istärsek kapannarda taa az insan olsun. Diil lääzım poliţiyayı taa büütmää, ama lääzım ayleleri kaavileştirmää. Bir çıkış yaparak biz geleriz ona, ani herbir iş çekeder ayledän. Da. İsleyi dä, prostu da, hepsicii çekeder ayledän. Uygunsaydı yaşamak ayledä, ana-boba çekişmärsaydı, baarışmarsaydı uşaan önündä, uşak da bunu görer dä artık kendi aylesindä, o da bunu savaşêr yapmaa. Ama eer uşak görärseydi ayledä, ani bobası el kaldırmış anasına, bobası baarêr, o çocuk ölä dä görer dä, o kendi aylesindä o ona olêr bir norma gibi. Bobam ölä yapardı, o bana örnek. Belli ki ölä var nasıl yapmaa. Saa ol, ani paylaştın kendi istoriyanı, kendi yaşaman istoriyanı. Hem göreriz, ani te bu gözäl örnek, senin gözäl aylän, senin işin, incä zanaatın, muzıkan, o gözellii, ani sän yaradêrsın halka deyni, gözäl muzıka yaradarak, onun kökleri başlêêr senin aylendä. Te biz bunu gördük. İstärsek halkımız büüsün hem açsın bir gözäl çiçek gibi, sevelim uşaklarımızı. Nicä bir büük üüredici söledi. İstärsän diiştirmää dünneyi, git evä da sev ayleni. Dooru. Dooru. Büük revolüţiya çeketmää yapmaa, git evä, sev uşaanı hem karını. Var nasıl da dünnä diişecek. Var nasıl kötülemää öndericileri, demää, ani o prost, bu prost. Ama herbir adam, herbir insan aylesindän çeketsä bunu, herbir adam önderici olsa kendi aylesindä, savaşmasın doorutmaa global problemaları halkın uurunda. Ama ayleni doorut, herbir insan dooruttuunnan kendi aylesini, halkta da hepsi islää olacek, diil mi? Taa bir iş görerim sendä, original bir iş. Bitki vakıtlar diişer bu trend. Sän dä yardım edersin bu iş diişsin. Sän yok edersin stereotipleri. Halkımızda kim ki var ölä stereotip, ani o muzıkacı, o kimseydi, kim evdä çalêr ya da sade düünnerdä çalêr. Ya da muzıkacı o ileri vardı. Te bizdä küüdä ölä sölärdilär. Muzıkacılar çoyu sarfoşçu. Ölä stereotip vardı. İ açıklaydı. Sora muzıkacı o te o, kimin hiçbir paracıı yok. Hiç nestä sürüner te orada, annêêrsın. Gitmä muzıkant, zerä paran olacek, fukaarä olacan. Bu bir stereotip, ölä var. Dooru, dooru. Da te bän görerim te sendä, sän yok ettin bu stereotipleri. Sän Te senin örnään, senin aylän, senin yaşaman, bakışların yapêr ölä, ani muzıkant bir halis bir ii bir zanaat olsun. Gözellik yaradan diil te o incä küülerdä sölä, te bu yannış, kıynaş bakış. Beki var bölä dä örneklär, ama bu diil lääzım norma olsun. Da o işi saa ol, ani sän daadêrsın bu stereotipleri. Te biz dä hep bizim kanalımızlan stereotipleri daadêrız. Biz söleeriz, ani Gagauzça var nicä zor işlär lafetmää. Ani var nicä aylendä gözäl işlär yaratmaa. Te sän kendi yaşamannan duyêrsın, ani sän stereotipleri daadêrsın. Bu stereotiplär için bir oluş isteerim annatmaa. Annat. Hep çin sabaa kultura izmetçisi çıkmış gider işinä dooru, karşı geler dostu. Sän ne yana yol tutêrsın? Nicä ne yana? De işä gideyim. Ne yanda işleersin? Kultura evindä. Da naş yapêrsınız siz orada? Demiş, te bän artist, bän çalêrım, bizdä orada var hor, biz üüreneriz. Git işlä, o artist olmuş. Te, te, da te. İnsanda var bölä bir stereotip. Ani bu diil. Neylän bän diilim kayıl. Çünkü herbir iş zor. Herbir iş kendicesinä zor. Kendicesinä zor. Angı işi dä almasan, herbir iştä lääzım olmaa usta. Ne var çalmaa? Al kazma, git kıra be, muzıkant. Bän ne kadar işittim bu frazayı küçükkän. Çalmaa herkezi var nasıl çalsın. İnsan ölä düşüner. Yok. Yok nasıl herkezi çalsın. Herkezi var nicä çalsın, ama islää çalsın, herkezi çalamêêr. Çalacan mı sän o takım o türküyü, ani o türkü ilişsin öbür insanın canına? Taa da aalasın sesleyip tä. Ha? Bu bir profesional, bu candan lääzım gelsin bir türkü. Bän hirurg olmayacam. Bana deyni o iş çok zor. Nesoy bän var nicä söleyim, hirurg mu? Git işlä, o hirurg olmuş. Yok. Herbir iş zor kendicesinä. Onun için bän sayêrım, ani bizim halkımızda ilerdän varmıştı bu stereotip. Şindi gençlär biraz diiştirer. Hem senin gibi insannar diiştirer onu. Savaşêrız. Kendi yaşamasınnan. Saa ol. Savaşêrız. Çünkü o da bir zanaat gibi biz savaşêrız göstermää, ani nicä geldiynän bir yortuya. Ey, gel yortuya, ama al instrumentini dä. Çalacan, ne var sana sän, ne, zor mu sana? Ölä bakarak, bän bir ustayı çaararak kendimä musaafirlää. Al maystra da orada lääzım, neysä, bir plitka koyacez orada, bir duvar boyayacez. Da, da, da. Bän niyä bunnarı hepsini söleerim, ani diil lääzım обесценивать, rusta var bir laf, insanın ustalıını paaya, diil lääzım paaya koymamaa insanın zanaatını, insanın profesionallıını o ya da öbür uurda. Da, boşa saymaa diil lääzım bu işi. Da. Saa ol, saa ol. Ne gözäl. Hem taa bir iş. Pek lääzım te bölä diiştirmää bu stereotipleri lääzım. Diil, te ne zaman? Geçän afta bir statistika okudum. İnternettä koydular gagauzlar için. Ani en az высшее образование, üüsek lisans deerlär. Universitet bitirmişlär, hem doktor nauk varmış, PhD, doktor nauk. Moldova halklarına bakmışlar, kim yaşêêr türlü, var burada bulgarlar, gagauzlar, Moldova, ukrainalar, ruslar, çingenelär, bilmäm kim. Var Moldovada. Da te baktılar, nesoy halkın, etnosın taa çok, hem nesoy etnosın taa az var üürenik insan, universitetlerdä üürenik hem doktor nauk. En az Moldovada var üürenik insan çingenelär. Hem sora ikinci erdä gagauzlar. Bän şaştım. Koca diskusiyalar Facebookta başı. Bän okuyardım onnarı, o statyaları, o komentariyaları. Gücenik bir statistika. Gücenik bir statistika. Da, bana kalsa biraz yannış, zerä bizim halkımızda çok üürenik var, ama giderlär dışına. Giderlär yabancılıa. Üüreniklär, kim burada kalêr, var, ama az. Te bu statistika gösterdi. Ver Allah, çingenelär dä üürensin taa çok. Gagauzlar da üürensin taa çok. Ama bu gücenik zerä, da bän başladım düşünmää, nedän? Zerä vardı te bu stereotiplär. Da taa onnar yaşêêr. Taa onnar yaşêêr. Da açan biz başlayacez saymaa üürenik insanı. Nicä deerlär, açık erkek. De o kiyatlı, neysä alêr adam düşüner. Alêr söleer bir akıllı fikir. Almış adam instrumentini, bir gözäl muzıka çalêr. Te onnarı lääzım saymaa. Diil sade te onnarı, kim kesesi karşılêêr dolu paraylan, te o geldi bir büük maşinaylan, te o, te bu adam. Sän onnarı sayarsın. Lafa benzämeer. Olsun o insannar da, kim becerer finanslarlan becermää. Ama olmasın sade onnar bir örnek gibi. Annêêrsın mı? Da o işi inteligenţiya, kim cannan zanaatlanêr, bilim insannarı, kim becerer maanalarlan işlemää, kim annêêr, nedän insan korkêr, ne insana lääzım. Can soruşlarını, annêêrsın? Kim becerer Allahın lafını, Bibliyayı üüretmää, kliseci insannar, popazlar, klise hizmetçileri, inteligentlär, kim yaradêr gözü, onnar pek önemli. Onnar yardım eder insanın canı büüsün. Onsuz biz kaybeleriz, annêêrsın mı? İisus Hristos söleer, ne fayda insan kazanacek bütün dünneyi, a kendi canına zarar yapacek. Ne fayda sän kazanacan bütün dünnenin paralarını, açan canın boş kalacek. Ne fayda? O işi peki, te muzıkantlar da hep insannarın akıllarına getirerlär. Var gözellik, var Allah, var başka dünnä. Bak, bän Bahın muzıkanın sesleri, bän açan te yorulêrım bütün gün, evä geleyim, koşêrım Bahın muzıkasına. Bän sansın göklerä düşerim. Bän sansın bir eni dünnä, bän te muzıka okulunda İvan Vasilyeviç Lülenov bizi, bän dä gezdim muzıka okuluna, o bizi üüretti annamaa muzıkayı. Te biz koşardı muzıkayı, seslärdik, ne duydunuz? Ya şindi taa bir kerä sesleyecez, ama siz üürenin te bu instrumenti seslemää hem te bu duyguyu annamaa. Genä, da yavaş-yavaş o ölä üüretti, açan bir klasika muzıkası koşulêr, o taman canıma gider te orada fonovıy bir şey. Ama o diye bän, annêêrsın, bän başlayım kimkey titremää, o kadar da gözäl, kimkey aalamaa başlayım. Da o ilaçlêêr bizim canımızı. Biz kimkey, koş muzıka, haydi, işte, susmayalım. Ya dur sän, bu bir büük kuvet, annêêrsın. Allah verdi bu muzıkayı, yarattı. Bizä yardım etmää deyni. Göklerdä dä var muzıka, rayda var muzıka. Откровение Иоанна dün okuyardım Bibliyadan. Orada da varmış muzıka. Meleklär, angellär çalarmışlar göktä. Ay olsun, ay olsun, ay olsun. Saabi Yaradıcı, senin gibi hiç kimsey yok. Göktä var muzıka. Demäk, muzıka geler Allahtan, o ilham verer. Da o işi biz muzıkantları sayarak, biz sayêrız te o gözellii, kim verdi bizä te o gözellii. Kayılsın bu fikirlerdän sän? Bah için söledin. Belli ki o yazmış o kompoziţiyaları, o türküleri candan. Candan. Çünkü o da etişmiş senin canına, benim canıma, kalan insannarın canına. Muzıka okulun bir öz fikiri, öz maanası ne var, bilersin mi? 300 kişi üürener bir muzıka okulunda. Belli ki, ani herkezi olmayacek çalgıcı, anılmış muzıkantçı. Muzıka okulun bir öz fikiri var, benim bakışıma görä. Üüretmää sesleyici, üüretmää insannarı, üüretmää uşakları annamaa. Bu islää muzıka. Bu prost. Bu fayda verer sana, bu ilerleder senin canını, bu raatlık verer sana. A bu götürer diil dooru yola. Onun için sayêrım, ani pek önemli uşakları vermää muzıka okuluna, ani üürensinnär. Her onnar olmasalar da daje çalgıcı yaşamakta, onnara çok fayda olêr kendi fikirinä deyni, kendi düşünmeklerinä deyni. Bendä oldu ölä bir oluş geldi. Küçük bir uşacık getirdilär üüretmää muzıka okulunda da. Anası da ilk uroklarda deer: "Yakışêr mı, bän dä oturacam sizinnän?" Deerim: "Problemsız, oturun." Da bän çekettim uşaa annatmaa instrumenti, nesoy nicä, nesoy lääzım solumaa, nesoy dudakların lääzım dursun. Bu nota bölä üüsekli, bu nota bölä uzunnu. Da lääzım, deyecez, bir sekundta o uşakta bir tepä proţes fikirindä olsun. Da o ana bakêr te bölä uşacıına da deer: "Kızım, sendä olacek hepsi bunnar, sän bir sekundta bunnarı hepsini bulacan mı? Var nasıl bölä olsun mu?" Bän deerim: "Var nasıl." Geçti yıllar, uşak artık çalêr. O proţeslär hepsicii çekettilär işlemää. O olmasa da çalgıcı, profesional çalgıcı, o bir çok islää sesleyici. O konţertä gittiynän o biler ayırmaa isleyi prosttan. Hem dä başka uurlarda da ona hepsi bu proţeslär yardım edeceklär. Onun düşünmesi çıkêr bir başka uura. Ne kadar da önemli bu iş, bak, küçük yaştan üüretmää. Ne o ii, ne o prost, ne o kötü. Ne o gözäl, ne o diil gözäl. Dooru. Te, ne o gözäl? Gözäl o, ne geler yukardan, Allahın planına görä. Gözäl o aylä. Gözäl o, açan adam sever kendi karısını, onnarda var uşak. Diil gözäl o ne? Açan biz diiştireriz, bozêrız, kırêrız bu planı. Allah düşünmüş olsun adam hem karı hem uşak. Biz nicä var nicä bu gözellii bozalım? Adamnan adam. Ne olêr? Biz bozêrız Allahın gözellii. Karıylan karı. İçin dünnedä bu temalar için kalkêr. Hem neçin burada, neçin bu diil dooru hem diil gözäl, te bu yannış işlär söledim. Neçin? Diil zerä benim dädum, malim bölä üüretmedilär. Diil zerä gagauzlarda tradiţiyada bölä iş yoktu, bu yannış. Uşak bana deyecek, tradiţiyada yoktu, bän isteerim, bendä olsun. Şindi nasıl avtoritetlän bän uşaa söleyecäm? Ani deyecez, adamlan adam, karıylan karı ya da başka günahlar, sarhoşluk, başka iş, yannış. Nasıl avtoritetlän bän söleyecäm? Te bän düşünärdim. Var iki avtoritet. Var tradiţiya avtoriteti, hem var Allahın lafının, Bibliyanın avtoriteti. Da bän bak, nasıl çıkışa geldim. Onnar lääzım biri-birinä yardım etsin. Ama açan gelecek sıra, da benim uşaam başlayacek bana vermää soruş, hem artık başlêêr vermää, var üç uşaam artık, Allaha şükür. Bän ozaman uşaama söleyecäm: kızım, oolum, te bu iş yannış, bu günah. Bizim halkımızda bu yoktu, bu diil dooru, bu diil gözäl. Ama var bir şey taa önemli. Halkta da tradiţiyalar diişer, bilersin. Zamana görä. Zamana görä. 100 yıl geeri böläydi, şindi böläydi. Bizdä şindi kimsä bizdä искусственный olêr tradiţiyalar. Dooru. Şindi demäk, açan işideyim. İlerki, evelki gagauz yortusu, şarap yortusu. 15 yıl geeri çekettilär bu yortuyu. Yoktu bu bizdä halkta. Bu искусственный праздник, annêêrsın? Şindi 50 yıldan sora deyeceklär, gagauzların tradiţiyası şarap yortusu. Yoktu bizim halkımızda. Okuyun Moşkovu, okuyun işte Kalinkova, başkasını, yoktu bizim halkımızda. Ha, da bän ozaman uşaama deyecäm. Baş avtoritet o Allahın lafı, Bibliya. Da Allah istämeer bu günahlar olsun. Zerä onnar bizi bozaceklar yaşamamızı. Allah yarattı bölä gözäl. Da bän sıra geldiynän ayırayım baş avtoriteti, bän ayıracam bunu. Zerä aylä dä, aylenin dä herbir işin temeli bu olacek. Bak, çalavettiydik bu kadar adam bän. Te şindi internettä taa bir kerä baktım. Aklıma getirdim, ileri okuduydum. Bahta varmış 20 uşak, bilersin. Bir karısı öldü, sora başka karı evlendi. İkisindän dä karılardan onda 20 uşak duumuş. Da onnarın 10-u ölmüş. Bak, adam büük dünnä. Okuyun, kim inanmêêr, okuyun, bakın internettä. Uşaan, adamın ölmüş 10 uşaa. Eceli zormuş. Sän bak, ne zormuş eceli. Da o kadar adam gözäl muzıka yaradarmış. Zerä bän bakardım skan, onun notaların skannarı, herbir notanın, straniţanın altında o yazarmış: Soli Deo Gloria. Sade, latin dildä, sade Allaha metinnik. Allahın yardımınnan bölä gözellii yazarmış. Gözellii yazarmış, hem kahıra düşmemiş. Sevgili siiredicilär, kim bizi sesleer, biz isteeriz bu programaylan fayda versinnär sizä. Elbetki, kahırınız var. Bizdä dä olêr kahırlar. Olacek da yaşamakta kahır, ama verilmeyin ona. Bahta da vardı çok kahır. Kimin sizdä 10 uşaanız öldü? Bak, onnarı taa da çok geçirdi. Ama var umut, var sevgi, var gözellik bu dünnedä. İnanın, hep o kadar. Açın Allahın lafını, Bibliyayı, sesläyin gözäl muzıkayı. Da büük kahıra girdiynän, lääzım hep o kadar gözäl yaşamaa, gözellii yaratmaa. De bak, bana deyni bu iştä örnek. Pek büük can kaavilii var. Burada büük inan var. Neredä o verilmemiş, ama annamış, ani yaşamak ilerleer, da Allah verdi ona o talantı, ani insana o sevgiyi, o dooru, düz muzıkayı vermää, ani o muzıka yardım olacek kimäsaydı. Da. Verilmemiş. Sän öncä söledin avtoritetlik için. Benim fikirimä görä, erleştireräk avtoritetleri, herbir ayledä gittiynän Allah, boba, ana hem dä uşak, hepsi düz olacek. Hepsi dooru olacek. Da orada boban avtoriteti kaybelmeyecek. Da. Çünkü, nicä sän dedin, senin uşaan sana da inanmasa, kaybelsä o avtoritet, ani ölä yortu varmış, bölä yortu varmış. Allahtan bizdä var kiyat, angısına biz var nasıl danışalım, a o en büük avtoritet, o kurucu, o kurmuş bunu, neyi biz göreriz dolayımızda. Da. Onun için kendi küçüklüüm için var nasıl annadayım, nesoy bän ayırardım, deyecez, isleyi prosttan. Tutmêêrım aklımda, bezbelli, anam bana bunu vermişti küçüklüktän. Yap te onu, neyi utanmayacan anan hem boban önündä yapmaa. Sän utanmarsaydın bu işi yapmaa anan boban önündä, o iş islää. Utanarsaydın, o prost. Şindi neyi düşünerim bän, nesoy savaşmaa yapmaa ölä, ani bän kendi uşaama vereyim te bu ayırmayı. Ani o bulunacek okulda, o bulunacek başka uşakların arasında. Belli ki bulunacek ölä kişilär, ölä uşaklar, angısı isteyecek bir kötü dä yapmaa. Ama bän isteerim, o uşak düşünüp tä kendisi annasın hem dä ayırsın. Da. Bän bölä anan hem boban önündä yapmayacaydım. Bu prost, bu bana diil lääzım. A bu islää. Da. Ayledän onu lääzım vermää uşaa küçüklüktän. Ne kadar gözäl. Saa ol. Saa ol, İlya. Te bu prioritetleri, nicä sän söledin, ne kadar adın gözäl. Bak, Allah, boba, ana, uşaklar. Her şey erindä, gözäl. Allahın istediinä görä. Açan biz savaşêrız bir şey kırmaa burada, kim ki uşaa koyêrız kendimizin üstünüzä, kendimizin üstünä. Bän var gördüüm ölä ayleli. Demäk, onnar izmet eder, uşak çorbacı ayledä, padişah gibi. Bir iş söledi, hepsi kaçınêr dolayısında. Bu yannış. Kim kerä ana-boba Allahın önünä konêr. Sansın Allah için. Onnar taa islää bilä, te sän bizi seslä, bizim üstü. Bu da yannış. İşte, kim ki karı adamın önünä konêr. Bu da biraz, diil biraz, bu yannış. Bu diil biraz, bu halis yannış. Ölä Bibliyada yazılı. Da herbir biz, elbetki, bozduynan te bu prioritetlerin gözelliini, bir elementi diiştirdin başkasına, her şey bozulêr, daalêr. Bän pek beenerim te Bibliyadan bu, te söledik, adam hem karı arasında, karı-koca arasında bir nasaat var Evangeliyada. Efeslilerä 5-ci başta, Efesянам 5-я глава, Evangeliyada var, nicä açarsınız. Yazılı: adamlar, seviniz kendi karılarınızı ölä, nicä Hristos sevdi kliseyi da verdi yaşamasını onun için. Demäk, adam çorbacı ayledä, ama ne verer ona bu avtoritet olmaa çorbacı, olmaa baş kendi aylesindä? Büük sevgi kendi karısına, hem te o fakt, ani sıra geldiinä adam lääzım kayıl olsun, yaşamasını da versin aylesi için. Da göreräk bu sevgiyi, eşi dä, uşakları da sevinmeliklän sesleerlär onu. Zerä o diil diktator, o halis sevän bir boba. Da olêr bir garmoniya. Zerä bugünkü dünnedä, te bän şindi söledim, adam, sora karı. Te kimsä komentariyalarda yazın, kimsä kayıl diil. Biz bir uurda, biz neysä, emansipaţiya, bilersin. O işi bän bu işi söledim. Te bir Allah hepsini bununla reguliruet eder, annêêrsın mı? Da açan biz savaşêrız karşı yannış bir şey yapmaa, biz diil düzelim, biz bozêrız. Sän Allahtan taa akıllı olmayacan, annêêrsın? Ne deyecäm bunnar için? Sän çorbacı için söledin, ani adam lääzım çorbacı olsun. Bizim evelki gagauzlarda var bir yannışlık, мнение bunun için. Çorbacı o kim? Bän vurdum sofraya, burada bän çorbacı. Büünkü gündä bän pek sevinerim, ani bu başladı diişilmää. Da gençlär başladılar annamaa, ani aylä annasın deyni, ani bän önderici, bän çorbacı o ayledä. Lääzım sade sevmää. Diil lääzım urmaa da sertliini göstermää, ani te bän, da siz beni sesläyin. Sertliini göster başka erdä. Neredä halis problema da lääzım o sertlik. Da. Ayledä dä lääzım sertlik olsun. Sevgiylän taa çok kazanacan. Dooru. Hem örnek dä olacan, hem gözäl olacek da. Sayêrım, ani çok önemli muzıka okuluna vermää uşakları. Kendi örneemdän görä, var nasıl annadayım bir oluş yaşamaktan. Muzıka okulunda uşak üürenmeer sade muzıkayı. O yaşamaya da üürener. Bir büük rol var üüredicidä o uşaan önündä. Çünkü bendä oldu ölä bir oluş yaşamakta. Uşakların biri kaldı üüsüz. Bir yılın içindä kaldı anasız hem dä bobasız. Büük acılar geldi o uşaan sırtına, deyecez. Ama o ilktän kam brakmaa istedi muzıka okulunu, ama lelüsü, angısı aldı onu bakmaa, yalvardı: İlya İliç, alın, yakışarsaydı o uşaa, ona o pek faydalı olacek. Bobası pek sevärdi, ani o çalardı bu instrumenttä. Biz aldık. Çekettik ilerletmää, ötää dooru çalışmaa nayda. Ama pek önemli, ani bizdä bu uroklar individual geçerlär. Üzbaüz, gözbagöz, yalnız o uşaklan. Da bizim o uroklar, bizim o uşaklan geçerlär ayırı. Hiçbirinnän ölä urok bizdä olmêêr. Çünkü biz üç nota çalêrız. Sora bän deerim: brak o instrumenti. Otur. Annat. Nicä senin aftan geçti? O uşak açılêr gözün önündä, çekeder annatmaa. Bunnan dostlaştım, bunnan çekiştim, bunnan baarıştım. O ölä dedi, bu ölä, bölä dedi. O aarêêr kendinä bir yardım, bir arka. Çünkü o kaldı yalnız. O için sayêrım, diil sade üüredici kendimizi o muzıka okulunda, ama büük faydalı bir missiya üüretmää yaşamaa da o uşaa, bir ii fikir vermää o uşaa, yardımnamaa, seslemää onu. Çünkü o uşak en azdan 4-5 saat aftada geçirer üürediciylän. Da. O muzıka okulunda. Da diil sade çal gamma, bän dedim çal re, da brak beni raata. Yok, yok. Biz brakêrız instrumenti, lafederiz. Ya annat, ne sendä acıyêr, ne sän düşünersin. Bän çoyuna pek sık sorêrım: te sän üürenecän muzıka okulunda 5 yıl. İ sora ne? İ sora ne uurda sän gidecän? Çok interesli işlär bän işiderim o uşaklardan. Beenerim onnarlan lafetmää bu temalara. Çünkü çok. Biri: bän isteerim boyar olmaa, bän alacam bir araba, bän ölä, bän bölä. Çok interesli. Neredä kuvedimizä görä olêr doorutmaa o uşakları. Da. Savaşêrız. Neredä olmêêr. Saa olasınız, da. Bir ana-boba istärsä uşaanı muzıka okuluna vermää Komratta, ya da Çadırda, ya da Vulkaneştä, ya da bir gagauz küüyündä, ne lääzım yapsın? Ne türlü adımnar lääzım yapsın? Var nicä nasaat veräsiniz? İstärseydilär üürenmää, bizdä var muzıka okulunda bir kısa zaman, ne zaman biz kablederiz, demää, заявление. Sizin istemenizi üürenmää muzıka okulunda, o olêr mayda bir kerä hem dä avgustta. Sora bir kısa, ona yok nasıl demää, ekzamen, denemäk gibi, denemäk bilgilerini, neyi biler, çalabilir mi, notayı kezleer mi, bakêrız, ritmikası uşaan var mı, ani sora var mı uşaan talandı, var mı neyi ilerletmää ötää dooru. Sora artık geçtiylän muzıka okuluna, iki urok специальность, neredä üürenersin maasuz kendi instrumentini. İki urok solfeggio, neredä üürenersin notaları. Sora var hor, hem dä ötää dooru yıl-yıldan zeedelener o predmetlär. Da, da, da. Ani. Da. Saa olun. Programanın bitki payında taa bir temayı lafedelim. Sevinmäk için hem kahır için. Muzıka var iki türlü. Şen, optimist, düün türküleri, ani oyun türküleri. Var kahır melodiyaları. Ama muzıka ölä kahır, demäk, taa печальный, грустный. Ama o yapêr o kahırı ölä, ani o sansın taa tatlı olêr, hem raat eder seni. Hem yaşamamızda da, açan bizä zor, biz dua ederiz, geleriz yardımcıya, Saabiyä, İisus Hristosa. Zerä o bizim için taa da çok kahır çekti, kruçada öldü da dirildi. Ama taa muzıkada sesleriz. Açan bana zor, bän koşêrım diil şen muzıkayı, ama koşêrım klasika muzıkasına. Bethovenin beşinci simfoniyasına mı, açan o artık saar olardı. Da te, ta-da-da-dam, ta, da te orada te, sora Moţartın bitki simfoniyasını açan duyardı, ani o tezdä ölecek, hem başka Vagnerı, Bahı. Da onnarda bän esap alêrım, ani kahır gözelliklän te ölä karışık, te сладкая печаль deerlär. Tatlı te ölä, kahırlı, ama bir düşüneräk onu hem yazarak muzıka, bu durumda bulunarak insan bulêr kendisinä raatlık. Açan biz kahırlanêrız, diil lääzım aalamaa, bana kalsa, te sän söläsin bakışını. Varsa bir kahırın, bir zor durumunun, çoyunda var, aalatmamaa tez-tez gülmää, sevinmää. Tez-tez, hadi, gireyim TikToka, bakayım, unudayım kendimi. Kahır zamanın da var faydası yaşamamızda. İstärsän aalamaa, aala. Sık, yok, aalamayacam, ölä. Aalayış zamanında fayda var. Var zaman aalamaa, Ekklesiast yazêr bölä, var zaman gülmää. Aalayış zamanı da, kahır zamanı da faydalı canımıza. Hep Bibliyada yazılı, ani akıllı olan gidärmiş aalayış evinä, neredä kahır, kim akılsız, o gider gülmäk hem sevinmäk evinä, zerä canımıza taa faydalı te o kahır, zerä biz ozaman taa çok düşüneriz Yaradıcı için. Da elbetki var zaman, açan güleriz, o da şen, biz, halkımız şen. Da te muzıka da herzaman yanımızda. O te o kahırı sarêr gibi hem ilaçlêêr. Şennii dä o büüder. Da bän te düşünärdim te bu işi. Eer te senin bakışın, bizim halkta bugünü, gagauz halkında, biz kaybetmedik mi bu sposobnosti, bu becermeyi kahırlanmaa hem sevinmää? Derindän lääzımsaydı, aala. Sora geçecek bu zaman. Sora sevinecek. Biz, bana kalsa, te bän biraz skeptikim bu taraftan. Bana kalsa, biz unuttuk. Hem artık becermeeriz dooru halis sevinmää derindän. Hem dooru halis derindän kahırlanmaa da. Ondan da, bundan da var. Te senin bakışın. Bän söleyecäm ölä, ani diil lääzım duyguları öldürmää içindä. Şennenmää lääzım bütün ürektän. Varsa da gücenikliin, genä diil lääzım onu sıkmaa içindä, nicä gagauzda var, deerlär. Adam diil lääzım aalasın. Kim dedi, ani diil lääzım? Benim yaşamamda şindi var gücenmäk, bän o emoţiyayı diil lääzım sıkayım içimdä. O var nicä hastalaa dönsün. Bän onu lääzım çıkarayım. Da muzıka yardım eder onu çıkarmaa. Yok bir dä insan, angısı danışmêêr muzıkaya. Herkezi büünkü gündä danışêr muzıkaya. Şen zamanda da, bir gücenik zamanda da. Herkezimizdä, bizdä var pleylist, deyecez. Keyfinä görä. Da. Da muzıka o bir ilaç. O bir ilaç bizim canımıza deyni. Doktorlar hepsi alıştırêr bizi fiziçeski, Da. Diil mi? Da. A muzıkaylan biz ya alıştırêrız o yaraları, angısınnar bizim canımızda var, ya da o şen üzümüzü zeedelederiz bir şen havaylan. Da. Sevinärkän türkü başlêêr çalmaa. Sıkılık etmää. Dooru. Lafederäk bizim halkımız için, bän var nasıl söleyim, ani bizim gagauz folklor muzıkası, o çok gücenik bir muzıka. Çünkü getirecäm aklıma kendi babamı, diil mi? Onnar çalardılar herzaman. Aalayış türkülär. Herzaman türkülär, ama onnar hepsi gücenikti, onnar hepsi aalamak türküsü. Yoktu şen türkü. Şindi biz taa çok sesleeriz şen düün türkülerini. A unudêrsın, ani var koca bir plast folklorda bu. Da. Nedän olaceymış o şen türkü? O folklor muzıkası kurulmuş, insan annadarmış kendi yaşamasını. Kahırlı yaşamasını. Kahırlı yaşamasını. Çünkü verdilär beni diil sevän adama, diil sevän kıza. Aaçlık, cenk. O insan belli ki çalarmış kendi yaşamasını. Ama biraz sora, bak ne interesli. İnsan konuşa gidip, isteer şennenmää, isteer canı şennensin. Da gagauz folklorun var bir etapı, neredä o gücenik laflar başladılar koyulmaa şen muzıkaya. Da neredä insan konuşlarda çalardı, hepsi prost, yaşamak prost, aaçlık ama ye-he-hey. Da bu bir dissonans olardı. Ani, deyecez, bir переходной возраст, bir переходной etap, te o gücenikliktän şindiki taa bol, taa serbest, taa şen yaşamamıza. Da olardı bir dissonans, bir paradoks. Nicä gücenik laflar şen melodiyada. Çok interes bir iş. Bizim yaşamak stilimiz şindi diil mi ölä? Gücenik laflan şen melodiya. Canında insan beki zorluklar, problemalar, aylesindä mi, bilmeerim nedä mi, ama gösterer hepsi islää. Da, da. Dışandan savaşêr göstermää, da, burada remont, burada maşina, burada para, neysä. A canında da orada yastıı yaş gecä yaştan. Bän bilerim ölä kişileri. Dooru. Gagauz folklorunu getirderäk aklıma gücenik türküleri. Ama ne önemli, ani yoktu maanasız türkü. Hepsi derin maanalı, hem dä hepsi candanmış türkülär. Da. Bir türkü var gagauz folklorunda, angısını bän çok severim. Sarı yılan adı. Bekim var, işittiiniz zaman, bän ölä kısadan var nasıl. Kuradimovda işittim, onu çalêr. O var çok türlü versiya var. Versiyalarda. Onda iki yılan versiyasında. Çok türlü versiyalarda var. Bän maanasını ölä kısadan söleyim. Bir fidanın altında yılan bir genç oolanı dalamış da neredän o genç oolan baararmış yolculara. Ani kurtarın, kurtarın, yolcular. Neyä yılan o yolculara demiş, ani yolcular, gidiniz yolunuza. Diil bu Allah yazgısı, bu ana-boba betvası. Bak ne kadar kaavilik var bu laflarda. Ani gücendirmä ananı-bobanı. Çünkü o ana-boba varınca ii sözlesin da uygunnukta götürsün senin yaşaman ileri dooru. Ama varınca istämäzdän daje, istämäzdän varınca sölesin bir laf kendi sertliindä, sert zamanında, angısı senin bütün yaşamanı sora alacek o yılanın aazına, deyecez. Onun için Bibliyada da yazêr, ani ana-bobayı lääzım saymaa, sevmää. Beşinci zapovedi, İshod 20-ci glava. Hem sora hep İisus da bunu söleer. Pek dooru. Saa ol, ani paylaştın. Bu kadar adan paalı hem gözäl bu iş. Anayı, bobayı, ayleyi çok lafettik. Ayleyi lafederäk bu tarafını da lääzım bu temanın lafedelim. Anaya, bobaya saygı ne kadar adan önemli. Burada biz lääzım türk kardaşlarımızda, türk dostlarımızda örnek alalım. Dooru. Onnar o kadar da analarını, bobalarını sayêrlar. Bizim insan kim ki gider Turţiyaya, Türkiyeyä işlemää orada, bakmaa ihtärları, yaşlıları, kulturalarında artık var. Bu pek ii bir örnek. Bu türk halklarında da, lääm olsun hepsindä, çoyunda vardı. Ama zerä türklär, maalesef, к сожалению, kimi kerä biz unudêrız bunu. Te biz, gagauzlar, kimi kerä unudêrız bunu. Unutmayalım, Bibliya, bilersiniz, ne üüreder? Bibliya üüreder. İki türlü biz lääm sayalım anamızı, bobamızı. Saymaa lääzım. Nasıl saymaa praktik olarak? İlk, açan biz uşakız taa, yaşêêrız ananın, bobanın evindä. Sän beki 15-20 yaşındaysın, ama sän yaşarkan ananın, bobanın evindä, sesleyecän onnarı. Bu Allah söleer, bu diil bän söleyim, bu diil dädu-babu söledi. Allahın lafı söleer, istärsän çok yaşamaa, sesleyecän ananı, bobanı. Ölä dä yazılı. Say ananı, bobanı, yılların uzansın deyni. Ani taa çok yıl yaşarsın deyni. İsteersin çok yaşamaa, bereketli olmaa, say ananı, bobanı. Bu ilk. Hem ikinci iş, bu yazılı Marka 7-nci glavada hem Matfeya 15-inci glavada Evangeliyada hep. Hristos bu işi çizgileer hem urgulêêr bu işä. İkinci iş, ne lääm yapmaa, saymaa deyni dooru anayı, bobayı. Pek önemli, восклицательный знак koyayım burada. Açan ana-boba ihtärlêêr, uşak lääzım baksın anayı, bobayı, yardım etsin onnara. Brakmasın onnarı. Hristos fariseylerä bu işçi pek sert karşı durêr. Zerä onnar karvan orada var bu nestä. Çıkarttılar da şindi fariseylär üüredär da insan var nicä şindi o kadar da anasına, bobasına yardım etmesin paraylan. O karvan dedi, sıydı, ani verecek onnarı başka işä. Da Hristos onnara pek karşı durardı bu iş. Şindi, açan biz yaşayarak ananın, bobanın evindäykän seslämeersek onnarı, günah yapêrız. Hem ikinci, açan biz büüdük, ayırı yaşêêrız, nestä, da ana-boba ihtärladı, biz onnara yardım etmeerseydik, paraylan, zamannan, bilmeerim neylän, başka nestä, biz onnara yardım etmeerseydik, günah yapêrız. Sevgili siiredicilär, sesleyicilär, veriniz kendinizä soruş, siz günah yapmêêrsınız mı Allahın önündä? Biz sanêrız günah o te insan öldürmää günah. Dooru, bu günah, ama diil sade bu. Allah söleer, yapmayın bu günah. Beki kiminseydi, bän bileyim, nasıl bän şindi söleyim. Bän diil çoktan saçlarımı kestirärdim. Da insan bir kırkı, da yanımda bir babucuk geldi. O da kırkılêr. Da bän aalamaa çekettim. Seslärkän o babucuu yok kim seslesin. Parikmaher annadı kahırını. Da deer, oolum yaşêêr Moskvada. 20 yıl artık, deer. 20 yılda hiç yardım etmedi bir kerä dä. Da deer, bän elimi kırdım, düştüm, buzdu. İmää yapamêêrım, nestä. Da deer, sade bir iş kaldı, kedileri severim. Da söledi. Da o insan benim yanımdaykan söledi. Deer, ko betvalı olsun. Te bak. Bän yaşlarım çeketti akmaa, annêêrsın mı? İnsan ihtär, da bän getirdim aklıma, naşı Bibliyada Hristos söleer. Da düşündüm, programa açan olacek, söleyecäm bu işi. Umudunuzu koymayın devletä, pensiyalara, çeketmeyin kabaatlamaa. Te devlet pensiyayı kaldırsın, etsin anama, bobama. Devlet var nicä yardım etsin, var nicä yardım etmesin. Sän devletä atma bu sorumluluu, bu ответственности. Allah söleer, sän, genç adam, sän yardım edärsin ana-bobana. Pek, pek önemli iş. İlya, buyur sän, ne var sendä? Bän sayêrım, ani o bizim borcumuz yardım olmaa kendi anana, bobana. Bizim en az ne var nasıl biz yapalım, verelim bizim anamıza, bobamıza. Her pazar git, otur, bir laf lafet. Da. Sor, nicä saalıın, iidän mi? Hepsi mi islää, neylän yardım olayım? Da. Makar sade bu kadar. Varsa da kolayın paraylan, sän ol her zaman yanında, yanında anan-boban. Bizim bu ana-boba teması bana deyni çok önemli. Türkülerindä dä çok sıra bän yazêrım. Var bir türkü baaşladık kendi anamıza, bobamıza. Oradan bir-iki laf söleyim. Salt dua ederiz Allaha, ko saalık sizä hep bir versin. Bir zaman bizim dä uşaklar hep bizim gibi dua etsin. Ani duadan duaya, küçükkana ana-boba dua eder, bizim için bizdä hepsi islää olsun. Büüdükçä biz dua ederiz, ani anada, bobada hepsi islää olsun. Bizim uşaklarımız da sora bir zaman Allah versin, da bizim için dua etsin. Ölä bir laf, ani neyi verdim, onu gördüm. Da. Te neyi vereysin sän küçüklüktän o uşaana, o küçük cancıza, büüdükçesinä o da sana hep onu çevirecek. Onu çevirecek. Onu çevirecek geeri. Da. Onun için o çok önemli. Ne ektin, onu biçecän. Dooru. Dooru. Bibliyada da yazılı, bu bizim gagauz söleyişimizdä. Ne ekti, onu pek, pek önemli. Kayılım, ani zamannan onnarı lääzım unutmamaa, gitmää onnara herzaman musaafirlää. Ama taa bir iş te bän düşünärdim, te para tarafını. Te Bibliyada, te o zapoved, beşinci zapovedi, say ananı, bobanı. Te o say, eski çıfıt dilindä, bän açtım slovari, baktım, eski çıfıt dilindä say, orada onun maanası halis paaya koy. Paaya koy, o ekonomiçeskiy bir termin. O para, o işi çıfıtlar dooru bunu annadılar. Da onnar, sora onnarın te üüredicileri, popazlar çıfıtların, eski baalantı, Ветхий Завет, o çıfıt dilindä yazılıydı. Çıfıtlar ona görä yaşadılar. Da onnar dooru bu eri annadılar. Say diil sadecä er ona ver, seslä onu, sölä, öp onu. Say, demäk, senin işlerindä bu saygı lääzım görünsün. Demäk, paraylan say. Demäk, yardım et, yap onda evdä bir şey. Ver ona imää, al ona satın bir şey. Neysä, te çoyu deer, bän onu sayêrım, severim onu. Göster kendi sevgini. Ne fayda sän deersin, bän severim eşimi, uşaamı, açan bir şey ona yapmêêrsın. Dooru. Sevgi hem saygı o işlär. O işi bän annêêrım, beki kimsenin siiredicileri, insan aarêêr kendisinä nasıl kaçmaa bu temadan. Bir оправдание. Оправдание, kendi kendisinä raat etmää. İi, bän sayêrım, bän istä, ya bak buraya. Kararla Allahın önündä, ananın, bobanın önündä. Eer onnar fukaarasaydılar, biz bileriz, nicä kim yaşêêr. Eer onnara zorsaydı, halis dooru bir cuvap ver kendin önündä hem Allahın önündä. Onnar fukaara, onnara lääzımsa, ne kadar sän onnara her ay yardım edebilecän? Te bu benim teklifim. Bu diil benim bakışım. İlüşa Karaseni kararlamış öbür İlüşaylan bilä teklif ederlär, üürederlär. Yok, bu Bibliya üüreder bunu. Bän artık argument söledim. İshod 20-nci glava, Matfey 15-inci, Marka 7-nci glava. Çıfıt dilindän getirdim, saymak, paaya koymak. Bu argumentlar Bibliyadan hepsi argumentlar. Allah üüreder bizi. Diil bizim avtoritetimiz, iki genç çocuk toplanmışlar orada, lafederlär, nicä kimi üüretmää. Нет. Yok, te, naş söleeriz, te bu. O bizi üüreder. O işä, eer bu programayı siirettiynän kimseydi kararlarsaydı taa çok yardım etmää anasına, bobasına, boşuna toplanmadık büün. Faydalı oldu podkastımız. Oldu faydalı, eer canına diiyseydi Allahın lafları bugünü. Ölä. Boşuna bugünü yaşamadım bän dä. Analara, bobalara diil sade laftan getirmää, ama işlän dä göstermää o sevgini hem dä o duygularını. Diil sade bir laftan. Da. Bän bilerim ayleleri, ii örneklär. Beş uşak var. Onnar kararladılar. Kim neredä, dünnedä kim neredä yaşêêr, kararladılar. Her anası, bobası burada yaşêêr. Her ay 100-är evro toplanmaa, hepsi yollamaa. Beş uşak 100-är, 500 evro olêr. Te devlet versin kendi pensiyasını. Uşakları kararladılar. Her ay kendi işindän, paralarından bu anaya, bobaya bizdän. Dooru. Da bundan onnarın da uşakları örnek görer. Hem bunda Allah taa da çok bereketli yardım eder. Ani sän bunu yapêrsın. Te bölä işleri benim demem, annêêrsın mı? Umut etmemää devletä, hem dä devlettän beklemää, kimsä dä bana naşeysa da lääzım. Partiyaları kabaatlamaa. Sän bak kendi işinä. Onnar orada bakacek kendi işinä, da. Da. İlya, biz pek gözäl büün lafettik. Birkaç temayı lafettik. Büük, önemli temalar, ama pek faydalı. Onnar baalı seninnän, senin yaşamannan hem bizim gagauz halkımızlan. Biz lafettik muzıka için. Onun gözellii için, onun yardımı için. Biz lafettik, ani gözellik geler Yaradıcıdan. Hem biz pek önemli bu gözellii, muzıka gözelliini verelim halkımıza. Sora biz lafettik aylä gözellii için. Bu bütün podkast gözellik için. Muzıka, aylä hem ana-boba saygısı. Bu da gözäl olsun. Anam-bobanın ihtärlıı gözäl geçsin. Zerä uşaklar dooru onnara davranêrlar. Sora lafettik aylä için. Ana, boba, uşaklar, küçük uşaklar, nicä te bu işlär, gözäl prioritetlär için lafettik. Kim nicä, angı erindä lääzım olsun, hem, elbetki, muzıka okulu. Bizä oradan bişey ödämedilär reklama için. Ama ii iş kendi kendisinä ilerledi. Neysä, açan da İlya te paylaştı hep bundan da. Programamızı başararak bir ne isteersin sölemää siiredicilerä? Hem bundan sora yakışarsa çalasın bir melodiya. Gerçek, biz teklif ederiz, siz yazılasınız İlyanın hem onun eşinin, Instagramda var onnarın sayfaları. Biz burada ssılkayı koyacez. Siz dä kayıt olun oraya, sesläyin, çok meraklı materiallar var muzıkadan, aylesindän, izläyin, kaybetmeyin onu da, siiredin İi Çobanı da, İlyanın kanalını da, çok meraklı ii işlär var. Buyur, ne isteersin sölemää, da sora çal bir gözäl muzıka. Lafettik, lafettik, hadi muzıka şindi davransın üreklerimizä. Henilik aazdan isteerim şükür etmää seni, İlya, ani bölä bir faydalı dialoga çevirdin da ölä meraklı lafettik, ölä çok interesli temalar, angısınnar candan gelerlär. Ölä hızlı geçti vakıt, ölä pek. İsteerim dua etmää, ani sizin kanalınız hep bir ilerlesin, çünkü çok riskli bir iş yapêrsınız. Gagauz dilindä götürersiniz podkastları. Rus dilindä taa kolay olaceydı toplamaa insanı, ama siz ayırmışınız diil kolay yolu, ama zor yolu. Sanêrım, ani sizin podkastlar, bizim türkülär gagauz dilindä çevireceklär geeri, çekeceklär gençleri da kuraceklar ölä bir moda lafetmää gagauz dilindä. Sokakta, ayledä, her erdä olacek taa çok er, neredä biz kullanacez gagauz dilimizi. Hepsi insannara da, kim şindi koştu İi Çoban kanalını da siireder bu podkastı, dua ederim, olsun saalıınız, uygunnuk ayledä, şen gününüz geçsin, herzaman gülün, hem dä bilin, ani Allah ilk erdäykän, kalanı hepsicii olêr kendi erindä. Saa olasınız. Sevindirecän mi bizi, İlya, bir melodiyaylan? Bakalım. Çalmak için düşündüm, neyi var nasıl bän çalayım İi Çoban kanalında. Da geldi ölä bir kompoziţiya aklıma, angısı sayılêr визитная карточка Nayda, «Одинокий пастух» adlanêr. Yalnız çoban. Neredä onu çalmamaa, nicä sendä, İi Çobanın kanalında. İi Çobanda Yalnız çoban melodiyasını. Canlı hem dä candan maasuz İi Çoban kanalını siiredän insannara deyni. Bütün ürektän. Saa ol, saa ol, İlya. Saa ol, ani geldin bu podkasta. Kalın saalıcaklan, sevgili sesleyicilär. Paylaşın bu videoylan, siiredin İlyanın videolarını. İlktä. Saa olun. İi buluşmalara.